Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman yang berbahagia, terima kasih sudah klik video saya ya. Pada kali ini kita akan terapi teman saya, tetangga saya yang sedang batuk pilek ya. Apakah batuk pilek bisa diobati dengan pijat ataupun refleksi ya teman-teman? Tentu bisa saja ya. Karena proses kerjanya adalah begini ya. Pijat dan refleksi itu adalah untuk mengalirkan darah ataupun memperlancar peredaran darah ya. Kalau peredaran darah lancar, otomatis organ-organ di dalam tubuh seperti jantung, paru-paru, ginjal, hati, dan pankreas semuanya akan berfungsi maksimal ya. Atas fungsi maksimal tersebut, maka batuk dan pilek akan bisa sembuh ataupun bisa diobatin ataupun bisa disembuhkan dengan dari dalam sendiri oleh organ-organ dalam itu sendiri ya teman-teman ya. Karena pada dasarnya organ dalam tubuh manusia itu adalah sesuatu yang sangat istimewa ataupun sempurna ya. Dia berfungsinya masing-masing bisa untuk mengalahkan bakteri ataupun racun yang berupa batuk itu tadi ya teman-teman ya. Nah, jadi di sini prosesnya kita tidak langsung membunuh kuman-kuman atau penyakit yang menyebabkan batuk, cuma kita melancarkan peredaran darah supaya organ di dalam tubuh itu bekerja maksimal ya teman-teman. Nah, itu bisa terlihat, bisa dilihat apabila yang darahnya tidak lancar, kita lihat. Nah, bisa dilihat pasien akan merasa kesakitan, itu tandanya titik meridiannya ataupun darahnya kurang lancar. Nah, kita akan pijat berulang-ulang di posisi-posisi yang darah yang tidak lancar supaya peredaran darah itu kembali lancar ya teman-teman ya. Nah, peredaran darah tidak lancar itu bisa disebabkan beberapa hal, salah satunya otot ya, otot yang tegang sehingga akan menghambat ataupun menutupi pembuluh darah yang tertutup atau tertekan oleh otot yang tegang, sehingga darah itu tidak mengalir ya, tidak mengalir lancar ya. Untuk itu kita lakukan terapi pijat ataupun relaksasi otot supaya otot itu tidak tegang, kembali pada fungsinya, kembali pada kondisi semula otot standarnya ya teman-teman ya. Kita lakukan berulang-ulang ya sampai pasien merasa nyaman ataupun sampai titik-titik yang tadinya ditekan sakit sampai tidak sakit kembali ya teman-teman ya. Oke teman-teman, sudah menonton sejauh ini, terima kasih ya. Nah, ini bisa dipraktekkan teman-teman di rumah atau teman-teman bisa ke tempat rumah kita ya yang berada di Cakung Kayu Tinggi ya. Kita biasa mengobati sakit pinggang, tangan kesemutan, kaki kesemutan ataupun kesleo ya, bisa ya, saraf kejepit bisa. Kita prinsipnya mengobati ya teman-teman ya, bukan menyembuhkan. Kalau yang menyembuhkan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya berusaha mengobati dengan cara refleksi ataupun pijat-pijat ya, refleksi dengan teknik jari petir ya teman-teman ya. Oke teman-teman, apabila Anda yang berminat bisa ke sini ya. Kita bisa mengobati apa aja, contoh ya. Mungkin teman-teman lemah syahwat bisa ya. Alat vital ataupun kejantanannya terganggu bisa ya, bisa kita dengan teknik terapi jari petir ya untuk melancarkan peredaran darah. Otomatis bukan penisnya yang kita pijat ya, tetapi
jalur-jalur yang menutup ke arah itu. Pada umumnya kita hanya relaksasi otot supaya otot itu kembali ke standarnya, bagaimana tidak tegang dan tidak loyo ya, standar ya. Oke teman-teman, terima kasih sekali lagi sudah menonton sejauh ini. Sekali lagi, apabila berminat, alamat kita ada di Cakung Barat ya, Kayu Tinggi ya. Bisa dikontak kita 0858 9807 7604 ya, konsultasi free ya. Terima kasih, semoga Anda sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman yang berbahagia, terima kasih sudah klik video saya ya. Pada kali ini kita akan terapi teman saya, tetangga saya yang sedang batuk pilek ya. Apakah batuk pilek bisa diobati dengan pijat ataupun refleksi ya teman-teman? Tentu bisa saja ya, karena proses kerjanya adalah begini ya. Pijat dan refleksi itu adalah untuk mengalirkan darah ataupun memperlancar peredaran darah ya. Kalau peredaran darah lancar, otomatis organ-organ di dalam tubuh seperti jantung, paru-paru, ginjal, hati, dan pankreas semuanya akan berfungsi maksimal ya. Atas fungsi maksimal tersebut, maka batuk dan pilek akan bisa sembuh ataupun bisa diobatin ataupun bisa disembuhkan dengan dari dalam sendiri oleh organ-organ dalam itu sendiri ya teman-teman ya. Karena pada dasarnya organ dalam tubuh manusia itu adalah sesuatu yang sangat istimewa ataupun sempurna ya. Dia berfungsinya masing-masing bisa untuk mengalahkan bakteri ataupun racun yang berupa batuk itu tadi ya teman-teman ya. Nah, jadi di sini prosesnya kita tidak langsung membunuh kuman-kuman atau penyakit yang menyebabkan batuk, cuma kita melancarkan peredaran darah supaya organ di dalam tubuh itu bekerja maksimal ya teman-teman. Nah, itu bisa terlihat, bisa dilihat apabila yang darahnya tidak lancar, kita lihat. Nah, bisa dilihat pasien akan merasa kesakitan, itu tandanya titik meridiannya ataupun darahnya kurang lancar. Nah, kita akan pijat berulang-ulang di posisi-posisi yang darah yang tidak lancar supaya peredaran darah itu kembali lancar ya teman-teman ya. Nah, peredaran darah tidak lancar itu bisa disebabkan beberapa hal, salah satunya otot ya, otot yang tegang sehingga akan menghambat ataupun menutupi pembuluh darah yang tertutup atau tertekan oleh otot yang tegang, sehingga darah itu tidak mengalir ya, tidak mengalir lancar ya. Untuk itu kita lakukan terapi pijat ataupun relaksasi otot supaya otot itu tidak tegang, kembali pada fungsinya, kembali pada kondisi semula otot standarnya ya teman-teman ya. Kita lakukan berulang-ulang ya sampai pasien merasa nyaman ataupun sampai titik-titik yang tadinya ditekan sakit sampai tidak sakit kembali ya teman-teman ya. Oke teman-teman, sudah menonton sejauh ini, terima kasih ya. Nah, ini bisa dipraktekkan teman-teman di rumah atau teman-teman bisa ke tempat rumah kita ya yang berada di Cakung Kayu Tinggi ya. Kita biasa mengobati sakit pinggang, tangan kesemutan, kaki kesemutan ataupun kesleo ya, bisa ya saraf kejepit bisa.
kita prinsipnya mengobati ya teman-teman ya, bukan menyembuhkan. Kalau yang menyembuhkan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya berusaha mengobati dengan cara refleksi ataupun pijat-pijat ya, refleksi dengan teknik jari petir ya teman-teman ya. Oke teman-teman, apabila Anda yang berminat bisa ke sini ya. Kita bisa mengobati apa aja, contoh ya. Mungkin teman-teman lemah syahwat bisa ya. Alat vital ataupun kejantanannya terganggu bisa ya, bisa kita dengan teknik terapi jari petir ya untuk melancarkan peredaran darah. Otomatis bukan penisnya yang kita pijat ya, tetapi jalur-jalur yang menutup ke arah itu. Pada umumnya kita hanya relaksasi otot supaya otot itu kembali ke standarnya bagaimana, tidak tegang dan tidak loyo ya.